Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan sambung unit 2 bagi tajuk pelajaran kedua, Pendidikan Islam tingkatan 3, yaitu petunjuk Allah, Al-Quran, petunjuk kebenaran. Bagi unit 2, tajuk kecilnya ialah bimbingan kejayaan. Dan di sini kita akan sambung. Kalau kemarin kita sudah baca ayat 1 hingga 5 surah Al-Kahfi, di sini sambungannya ialah surah Al-Kahfi ayat 6 hingga 10. Mari kita dengar sama-sama dan sama-sama baca. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Baik, sadaqallahul azim. Tadi itu merupakan bacaan surah Al-Kahfi ayat 6 hingga 10. Dan kamu semua perlu baca dengan betul dan bertajwid macam tadi itu. Ya. Oke, di sini saya akan terangkan terjemahan ayat dari ayat 6 hingga 10. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ. Maka janganlah kamu membinasakan dirimu karena berduka cita terhadap perbuatan mereka. Illam yu'minu bihazal hadithi asafa. Jika mereka enggan beriman kepada keterangan Al-Quran ini. Dan ini ditujukan kepada Rasulullah lah, supaya tidak berduka cita dengan perbuatan kaum musyrikin yang enggan beriman dengan keterangan Al-Quran. Terusnya, inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum. Sesungguhnya kami jadikan apa-apa yang ada di bumi sebagai perhiasan baginya, karena kami hendak menguji mereka ayyuhum ahsanu amala, siapakah antara mereka yang lebih baik amalannya. Dunia ini cuma sebagai perhiasan, dan kita semua ini tengah diuji. Sama ada kita ini melakukan amalan yang baik di dunia ini ataupun sebaliknya. Terusnya, wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza. Dan sesungguhnya kami akan jadikan apa-apa yang ada di bumi itu sebagai tanah yang tandus. Am hasibta anna ashabul kahfi. Adakah kamu menyangka kisah ashabul kahfi, warraqim dan ar-raqim itu kanu min ayatina ajaba. Itu sahaja yang menakjubkan antara tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan kami. Kisah ashabul kahfi dan ar-raqim ini merupakan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menidurkan sekumpulan pemuda selama beberapa tahun tanpa, maksudnya dorang tidak mati, dorang tidur sejak beberapa tahun, dorang bangun saja
unta-unta dorang sudah jadi tulang belulang. Nah, tapi dorang masih sehat walafiat. Iz awal fityatu ilal kahfi. Ingatlah peristiwa ketika sekumpulan pemuda mencari tempat perlindungan ke gua. Faqalu Rabbana atina. Lalu mereka berdoa, wahai Tuhan kami, Rabbana atina min ladunka rahmah. Kurniakanlah rahmat dari sisimu. Wahai lana min amrina rasyada. Dan berilah petunjuk yang benar dalam urusan kami. Oke, berikut adalah intisari ayat. Ada 1, 2, 3, 4. Yang pertama, Allah menunjuk Rasulullah supaya tidak berduka cita terhadap keingkaran musyrikin. Yang kedua, Allah menjadikan perhiasan dunia seperti harta benda dan anak pinak sebagai suatu ujian kepada manusia. Kita kaya ujian, miskin pun ujian juga untuk menguji keimanan kita. Sebab ujian itu tanda Allah sayang sama kita. Ujian Allah adalah untuk memilih orang yang terbaik amalannya. Nah, ini nih. Makin kita beriman, makin kita diuji. Dan kalau kita diuji itu jangan ada terus rasa down, rasa macam rasa macam kita nih hidup tidak berguna sudah. Ya, sebab ujian itu menguatkan hambanya. Seterusnya yang keempat, orang beriman merasa bahagia melakukan ketaatan sekalipun menghadapi kerumitan hidup. Apabila kita beriman, kita akan rasa bahagia untuk melakukan apa yang Allah suruh. Contohnya macam sholat, puasa, tunaikan zakat. Kita akan rasa seronok dan bahagia. Walaupun kita punya hidup ini tidaklah senang manapun. Nah, itu tanda orang yang beriman. Terusnya pengajaran ayat. Ada 2 di sini. Yang pertama, kita mestilah sadar bahwa Al-Quran merupakan peringatan kepada seluruh umat manusia bahwa Allah akan memberikan balasan yang setimpal bagi setiap amalan yang dilakukan. Setiap perbuatan kita di dunia ini akan dipersoalkan di akhirat kelak, sama ada perkara yang baik ataupun perkara yang buruk. Kita buat baik kena soal, kita buat jahat pun lagi lah kena soal. Dan gambar timbangan ini menggambarkan yang kita akan lalui semua ini masa hari kiamat kelak, di mana kita akan ditimbang amalan kita berat sebelah kanan atau berat sebelah kiri. Kalau seimbang, maksudnya sama berat, akan dicari lagi. Mungkin tiba-tiba ada orang yang tolong, orang ini pernah tolong saya ya Allah, berikan dia kebaikan. Maka bertambahlah sebelah kanan. Tapi kalau tiba-tiba muncul orang yang orang yang cakap, dia ini pernah berbuat jahat kepadaku ya Allah, berikan kejahatan kepadanya. Maka beratlah sebelah kiri. Di kita nih dalam dunia ini kalau boleh kita buatlah kebaikan sebanyak yang boleh. Kan susah mau buat baik, kan doakan orang pun perbuatan yang baik. Oke, yang kedua, kita mestilah selalu beramal soleh dalam kehidupan agar dapat menjadi penghuni surga. Macam mana mau beramal soleh? Kita kena buat apa yang disuruh dan jauhi yang dilarang. Bukan sebaliknya. Sebab kebiasaannya manusia ini fitrahnya yang mana yang dilarang itulah yang disuka buat. Tak tahulah kenapa. Dan di sekolah pun peraturan sekolah jangan buang sampah, tapi itu juga yang selalu kena buat. Jangan merokok, tapi itu juga orang di situ juga orang merokok. Oke, jadi caranya kita kena amar ma'ruf nahi mungkar. Oke, ini adalah latihan bagi unit 2 nih. Kemarin pun ada 2 soalan dan hari ini pun ada 2 soalan. Yang pertama, nyatakan 2 intisari ayat. Tadi ada saya terangkan 4 intisari ayat, jadi kamu perlu nyatakan sahaja 2.
dan seterusnya ayat Al-Quran yang dihafaz perlu dijaga supaya tidak hilang daripada ingatan. Bagaimana Anda membudayakan amalan membaca ayat hafazan dalam kehidupan? Oke, untuk pengetahuan kamu, ayat Al-Quran yang kamu sudah hafal, kamu tidak boleh lupa. Kalau kamu lupa, kena baca balik dan hafal balik. Kalau lupa nanti, kalau lupa dan tiada percobaan untuk menghafal balik, kamu dikira berdosa. Jadi, kalau kita sudah hafal, ulang balik baca. Maksudnya kita kena amalkan Al-Quran lah dalam hidup kita nih. Nah, jangan sesekali tinggalkan Al-Quran. Oke, jadi itu saja untuk penerangan kali ini. Jangan lupa baca dan latih untuk hafal ayat 1 hingga 10 surah Al-Kahfi dan marka ini akan dibawa untuk marka PT3 kamu. Jadi kalau boleh buat yang terbaik. Kamu ada masa lagi 9 bulan. No. Ada berapa bulan lagi? Lama lagi kamu PT3. Ada masa banyak lagi untuk kamu hafal. Mungkin kamu boleh tasmi kalau ada yang mau tasmi 2 ayat, boleh juga, tidak ada masalah. Oke, sekian. Itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.